Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah, wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarral umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar. Wa bi sanadi al-muttasil ila al-Imam an-Nawawi rahimahullah, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid din wad dunya wal akhirah. Bab yang ke-60, babul karami wal jud wal infaq fi wujuhil khair thiqatan billahi ta'ala. Babul karami wal jud, bab pemurah. Wal infaq, dan membelanjakan harta, fi wujuhil khair, pada macam-macam kebaikan. Thiqatan billahi ta'ala, karena percaya dengan janji Allah Ta'ala. Jadi kada takutan miskin, kada takutan habis duit, kada takutan fakir. Karena yakin dengan janji Allah bahwa orang nang menafkahkan harta di jalan Allah itu kada cagaran bangkrut. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." "Wa ma anfaqtum min syai'in," dan sesuatu yang kalian belanjakan, min syai'in, dari apapun, asal itu di jalan Allah, fahuwa yukhlifuh, maka Allah akan mengganti sesuatu itu. Ini janji Allah nih. Wa qala ta'ala, Allah berfirman lagi, "Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum." Dan sesuatu yang kalian belanjakan dari kebaikan, sesuatu yang kalian infakkan dari kebaikan, fali anfusikum, maka itu kembali manfaatnya bagi diri kalian jua. Wa ma tunfiqun illa ibtigha wajhillah, dan tiadalah menafkahkan kalian, wahai orang-orang beriman, illa ibtigha wajhillah, kecuali menuntut zat Allah. Maksudnya menuntut ridha Allah. Wa ma tunfiqu min khair yuwaffa ilaikum. Dan sesuatu yang kalian belanjakan dari kebaikan, itu yuwaffa ilaikum, dibayar kepada kalian. Artinya, dibayar tu arti dibalas kepada kalian jua. Qala ta'ala, "Wa ma tunfiqu min khair fa innallaha bihi alim." Dan sesuatu yang kalian belanjakan dari kebaikan, maka sesungguhnya Allah dengan itu sesuatu alim, mengetahui. Kada cagaran sia-sia. Pasti Allah membalas. Wa an Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. Daripada Abdullah bin Mas'ud, daripada baginda Nabi, beliau bersabda, "La hasada illa fitsnatain." Tidak boleh kapingin, tidak boleh kapingin kaya urang, tu bahasa kampungnya nih. Kita kada boleh handak nang kaya urang tu, kada boleh. Handak kaya urang tu kada boleh. Masalah dunia nih, kita melihat di dunia kita hidup nih. Kita kada boleh handak kaya urang. Itu dicela dalam agama. Ada urang baisi motor, handak jua kita kaya urang bamotor. Ada urang baisi rumah harat, handak jua kaya urang barumah harat. Kada boleh nitu. Ada urang babaju harat, handak manuruti jua kaya urang. Itu dalam agama itu dicela. Dalam ajaran agama kita dicela. Dicela tu bisa celaan tu mengakibatkan dosa, bisa kada. Kaya makruh tu dicela menggawi nang makruh tu. Cuma kada badusa. Tapi bila ditinggalakan, bapahala. Guring imbah subuh, itu dicela dalam agama, tapi kada badusa. Jadi dicela itu kada mesti badusa, artinya kada baik. Kada baik. Maitihi urang, lalu kita handak kaya urang, itu dicela dalam agama. Dicela dalam agama. Nah, celaan itu bisa mengakibatkan timbul dosa, bisa kada. Illa fitsnatain, kecuali pada dua. Kalau kita handak nang kaya nang dua kelompok ini, dipuji, bahkan bapahala. Lain pada dua kelompok ini, bila kita mahandaki kaya urang nang lain dari dua kelompok ini, kita dicela. Bisa membawa dosa celaan itu. Ini Rasulullah mengatakan itu. Yang pertama, nang bulih kita handak kaya sidin tuh. Rajulun atahullahu mala. Seseorang yang memberikan akan dia oleh Allah malan, harta. Fasallatahu ala halakatihi, maka menguasakan Allah akan si urang tersebut, ala halakatihi, atas menghabiskan harta itu, maksudnya membelanjakan harta itu, fil haqqi, pada kebenaran. Urang nang diberi Allah harta, lalu Allah berikan taufik hidayah, sehingga si urang tadi kawa, mampu menggunakan harta nang dia dapat itu di jalan nang benar, yaitu jalan nang diridhai Allah Ta'ala. Untung nini urang. Dan kita handak kaya sidin, dipuji dalam agama. Lalu karena kahandak kuat itu timbul ada niat, kada kawa kaya sidin manuruti nih, niat barang, aku seandainya baisi harta, akan kubelanjaakan hartaku jua di jalan Allah. Nang kaya sidin nitu pang, dengan kekuatan niat, dengan kebenaran niat, Allah Maha Tahu dengan niat kita, maka kita akan dapat pahala. Kita akan dapat pahala sama dengan orang nang Allah berikan harta tadi. Jadi Allah tu maha adil haja. Nang dikapingini tu bukan banyak hartanya, tapi nang dikapingini itu adalah kemampuan dia untuk menggunakan hartanya di jalan nang diridhai Tuhan. Kabanyakan kita tu maitihi urang baharta itu inggit hartanya haja. Lalu kita kapingin lalu baisi harta itu. Ada urang baisi mutur, di hati handak jua baisi mutur, nyaman bajajalanan. Nah, itu salah dicelanya nih situ. Ada urang baisi mutur lalu nyaman baagak lawan diurang. Ini nang dicelanya dalam agama tu. Dan kesenangan kita memandang urang nang di atas kita dari segi dunia itu adalah satu dari empat tanda celaka. Kita ni katuju maitihi urusan dunia kepada orang nang di atas. Itu satu dari ampat tanda celaka. Kita kan mengimani, mempercayai bahwa hidup di dunia nang ini sudah ditakdirkan Allah. Mulai kita lahir sampai kita mati, sampai ka mana kembalinya kita, ka surga kah atau ka neraka. Kita cuma menjalani takdir. Ibarat urang main film, kita ni cuma mengikuti arahan sutradara, skenarionya sudah tertulis. Pemain-pemain film sinetron itu nah, itu skenarionya sudah tertulis. Episode ini, ini kejadiannya, episode ini, ini kejadiannya. Itu hanyar sandiwara nang dudustaan, nang manusia maaturnya. Hidup di dunia nang ini ni Allah nang maatur. Jadi apa nang kita jalani ini sudah takdir, ini sudah takdir. Mulai kita dicipta, sampai kita mati nih, ini takdir Tuhan sudah. Ka mana kita kembali, takdir Tuhan sudah. Mudahan kita ka surga barataan. Mudahan kita barataan ditakdirakan ka surga barataan. Nah, kita cuma menjalani takdir nih. Menjalani takdir. Nah, ada orang nang ditakdirkan Allah sebagai ahli surga. Ada orang nang ditakdirkan Allah sebagai ahli neraka. Dan orang-orang nang ditakdirkan Tuhan sebagai ahli surga ada tandanya. Orang-orang nang ditakdirkan Allah sebagai ahli neraka atau ahli celaka pun ada tandanya. Ada tanda. Dan tanda-tanda itu bukan untuk manilai urang, kada. Lah, bukan untuk manilai urang, kada. Kalau ada tandanya, oh, nitu, ini, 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 ya, cagaran ahli neraka, kada kaya itu. Tanda-tanda yang disebutkan Nabi itu, itu untuk manilai diri kita. Apabila ada tanda-tanda ahli surga pada diri kita, syukuri. Sakira tanda ini jangan hilang sampai kematian datang. Tapi bila ada tanda celaka pada diri kita, sesuai nang disebutkan Nabi, cepat kembali ke jalan nang diridhai Allah. Karena selama roh masih dikandung badan, selama kita masih diberi Allah kesempatan hidup, maka peluang untuk masuk ke dalam surga terbuka libar bagi kita masih. Karena tanda itu bukan nang mesti, kada. Tanda itu, bila ada tanda itu, ini warning nih, berarti ada tanda nih. Bila kita mampu merubahnya, ini takdir Tuhan jua. Takdir Tuhan jua. Takdir Tuhan kita kawa merubah nih tanda celaka nah. Kita bausaha, usaha tu nisbah ka hamba. Tapi nang mangawaakan kita pang Allah Ta'ala. Berarti seandainya kita kawa berubah, itu takdir Tuhan jua, ketetapan Tuhan jua. Ya, jadi Rasulullah mengatakan, ujar Nabi, "Alamatus syaqawah arba'atun." Tanda celaka itu ampat. Bila urang tuh ada nang ampat nini, berarti cagaran celaka tuh bila sampai mati kada berubah-ubah. Cagaran neraka tuh bila sampai mati kada mau merubah nini. Yang pertama, nisyanudz dzunubil madhiyah, malupaakan dosa yang lalu. وهي عند الله محفوظة. Padahal dosa itu di sisi Allah tercatat, tertulis. Kalau kita menggawi dosa, kalau kita menggawi maksiat, itu pasti catatan dosanya ada sudah. Kalau kita menggawi maksiat, itu catatan dosanya ada sudah. Jangan dianggap sepele, jangan dianggap angin lalu. Karena apa? Karena itu sudah tercatat, sudah tertulis, sudah tersimpan. Bila kita malupaakan dosa-dosa nang lalu, lalu kita kada handak tobat, kada manggawi tobat, kada menyesali dengan dosa nang pernah diperbuat, awas, ini ada satu tanda celaka pada diri kita. Dan banyak di antara kita nang kaya ini nih, kita kada mangganang, kita kada marasa, bahkan nang hibatnya kaya kita nang ini marasa manggawi dosa haja kada, apalagi mangganangnya kaina, apalagi manyasal, apalagi tobat. Waktu manggawi dosa haja kada marasa. Banyak nih. Mamandir urang di warung-warung, mampitnah, manguyai. Kan? Karena kemahiran sudah, karena sudah kebiasaan, akhirnya perbuatan itu jadi biasa. Perbuatan itu jadi biasa haja sudah. Karena merasa ini satu kebiasaan, dianggap satu kebiasaan, lalu inya kada merasa lagi itu dosa. Bila sudah kada merasa lagi dosa, kaya apa inya handak kaingatan kaina untuk tobat? Kaya apa inya handak menyasali daripada dosa-dosa nang itu? Waktu manggawi haja kada menyadari bahwa itu dosa. Nah, ini berbahaya nih. Banyak di antara kita nang kaya ini sudah. Kaya buhan bebinian dudukan di palatar sambil bakukutuan. Sambil duduk-duduk kan lawan kakawanan, mamandir urang, manguya urang. Kahabisan bahan laki dikuyai. Laki dipandir. Habisan bahan. Yang kedua, وذكر الحسنات الماضية. Menyebut-nyebut kebaikan nang lalu. ولا يدري, dan inya kada tahu, أقبلت أم ردت, apakah diterima kebaikannya itu atau ditolak. Urusan manggawi dosa kada diganang, apalagi disesali, apalagi tobat dari dosa itu. Tapi urusan kebaikan, kuya barait, sambat barait, kisah barait, mana-mana dikisahakan aja. Padahal gawian-gawian taat, gawian-gawian kebaikan itu bepahala kada bepahala, kada tahu. Kalau maksiat, pasti dosa. Pasti catatan dosanya ada. Tapi kalau kita manggawi taat, bepahala kah kada kah? Belum tentu. Belum tentu. Kisahnya maka kemana-mana sudah tasabar. Aku ini, aku itu, nggawi ini, nggawi itu. Nah. Wahini napa nah? Wahini maingat-ingat kebaikan tu dengan cara apa wahini? Dengan cara diposting di status. Nah, tu maingat-ingat kebaikan jua tu. Di Facebook lah, di mana-mana lah. Tumat-tumat posting, tumat-tumat posting. Handak hatan di pengajian, nah selfie dahulu tu. Nah, Bagi di status, bagi di anu, atan pengajian, sawat aja bisi selfian jua. Kadang-kadang gurunya dibawa selfie kaya apa? Jadi ada ulama Hadramaut, ulama Hadramaut, Habib Salim Syatiri, Sultan Ulama, raja para ulama, sidin berkata, ujar sidin, ada beberapa nang kada mau puas. Yang pertama, jar sidin, ardun min matar, bumi dari hujan, kada mau puas dia. Bumi ini selalu berhajat kepada hujan. Ardun min matar, bumi selalu perlu dengan hujan. Napa lagi? Unsa min zakar, bebinian selalu perlu lawan lalakian. Nah, itu jar ulama tak? Unsa min zakar. Ainun min nazar. Mata selalu perlu kepada belilihat. Yang cuci mata tu ketuju tu. Nang keempat, nang terakhir, nang kada puas tu, nang apa jar sidin? Indonesia min suar. Urang Indonesia jar sidin selalu parlu kepada bagambaran. Nah, suar tu gambar, dikit-dikit bagambar, dikit-dikit bagambar, dikit-dikit bagambar. Nah, disambat ulama Hadramaut kita nih. Jadi ampat jar sidin kada pernah puas dari ampat. Bumi dari hujan. Bebinian dari lalakian. Nah, bujuran takuni binian tuh, puas lawan lalakian. Nah, takuni. Ada pernah puas binian nih lawan lakian? Ada pernah puas? Bila ada pada puas, dustainya. Napa lagi teh? Ainun min nazar, mata katuju belilihat. Bahkan bila katuhukan belilihat tu artinya senang hati lah. Makan gin tawari kulir. Ai katuju melihat HP, keasikan main HP, suruh makan kada hira-hiran lagi. Nah, macam-macam kada hakun, keasikan HP haja. Mata ni belilihat, takana senang matanya. Cuma nang keempat ni nih, Indonesia daripada bagagambaran. Katuju bagambar, sedikit bisa bujur pang. Menu basilpi lah, bakudak lah, bagambar lah. Nah. Handak makan, pasang status. Jauh handak bezikiran. Nah, handak makan. Nah, gambar makan nih, kudak dahulu tu. Kudak dahulu. Ya Allah. Handak makan, handak guring, handak macam-macam ai. Handak tulak ke majelis, begambar dahulu tu. Handak sembahyang, begambar, gambar tarus. Ada gitu. Yang ketiga, wa nazaruhu ila man fauqahu fid dunya. Memandangnya dia kepada orang nang di atasnya urusan dunia. Urusan dunia maitihi orang nang di atas. Masih anu nukar mutur pulang. Hati asa dikarukut bidawang. Maka urang lah, ni ulama madahi nah, bila kita lah dengki lawan urang, maka urang nang didengkii nang itu, bila inya sabar mahadapi dengkian kita nang itu, ditambahi Allah nikmat. Hanya model kaya itu Allah Ta'ala tu. Kita nu hiri lawan urang, dengki lawan seseorang. Urang nini nah betambah syukur inya, tambahi Tuhan nikmat. Kita nang dengki ini maka betambah sakit hati. Kita nang dengki ini betambah sakit hati. Karena urang nang kita hirii selalu ditambahi Allah nikmat. Ada urang di higa rumah nukar sapida, sakit kepala. Kada lawas nukar sapida motor, raum. Imbah nitu nukar motor urang, rabah siup. Kada raum lagi, siup. Tambah lagi urang nukar motor, tambah mati. Jangan mahiri urang. Jangan maitihi urang nang di atas, jangan. Itu kada baik. Napa kada baiknya? Bila kita maitihi urang nang di atas kita dari segi dunia, kaina kita ini memandang rendah, memandang kecil nikmat nang Allah berikan lawan kita. Kada bersyukur lagi kita. An karena itu dari di awal pembahasan kita tadi, kita ni bila memandang ka urang, kapingin kaya urang tu dicela. Dicela tu bisa membawa kepada dosa. Kaya ini nah, kita ni memandang urang nang baisi motor. Handak lalu kita, ini sudah timbul tama. Tama ni dicela, dosa nih. Lalu kita ni kada lagi memandang nikmat nang ada pada kita, nang Allah berikan lawan kita ni nah, bahwa nikmat nang ada ni mesti kita syukuri jua. Kada lagi kita bersyukur. Kanapa? Karena kita asa kada baharga lagi nikmat nang itu. Nikmat tu kada baharga lagi. Lalu kita ni kada mensyukurinya. Padahal diberi Tuhan sudah, sapida motor ada. Sapida motor ada. Ayo. Syukur banar baisi sapida motor kamana-mana. Coba urang bahari kamana-mana bajalan batis. Ada guru, tuan guru di Karuh situ sidin mangaji mulai Karuh situ nah, mulai Karuh Batu Mandi tuh, tulak ke Martapura, tulak ke Martapura jar sidin basapida tinjak. Basapida. Mulai Karuh, cakaka jalannya nang kaya ini, nang wayah ini jalannya aspal, jalan batu-batu kaya apa bahari. Menuntut ilmu nih, kahandakan mangaji sidin, mulai Karuh Batu Mandi itu nah, ka Martapura, sidin mangaji anu Guru Saman Mulia, mangaji di Guru Badarudin, nah, sakulah Darussalam sidin, basapida. Mun mamandang wayah ini, santri-santri wayah ini, ya Allah, duur-duur basapida motor, laju-laju ha pulang. Untung paguruan kada diranjahnya. Syukur banar tuh kalo. Jadi basapida motor ni syukur banar sudah. Diberi Allah nikmat sapida motor ni syukur banar. Tapi karena taitihi urang nang bamotor, lalu kada basyukur lawan nikmat nang ada pada saurang ni. Kada babahaya lah nitu. Itu membahayaakan iman nitu, membahayaakan iman. Karena itu, itu tanda celaka nitu, alamat celaka. Bila itu kada dirubah, bila itu tatap haja ada sampai kematian datang, itu bisa iman dicabut. Karena itu kufur baandak, kufur nikmat baandak. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kalian syukur, kutambah. Jika kalian kufur, azabku sangat pedih, jar Tuhan. Jadi yang ketiga itu. Yang keempat, wa nadharuhu ila man duna fid din. Dia memandang kepada orang yang di bawahnya kalau urusan agama. Kalau urusan agama, nang diitihinya nang ke bawah. Napa ikam kada turun ke majelis? Napa ikam kada turun ke majelis? Turun ai aku jah, cuma kada rutin narai. Artinya saminggu turun, sabulan parai. Syukur jua aja. Daripada nang itu tuh, betatahun-tahun ja kada suah turun ke majelis. Kan itu alasannya. Syukur jua aku hakun ke majelis daripada si anu tu pang ja kada mau sama sekali ke majelis. Nah, nang diitihinya urang nang di bawah, urusan kebaikan nang diitihi urang nang ke bawah. Ini tanda celaka ini. Kemudian lagi, wa alamatus sa'adati arba'atun, tanda beuntung tu ampat. Pertama, zikrudz dzunubil madiyah, selalu mengingat dosa nang lalu. Jadi mengingat dosa nang lalu itu kadang-kadang kita perluakan. Di saat kita menggawi dosa, kita tobat. Kaina kadang-kadang kita perlu mengingat dosa nang lalu itu. Ibaratnya kita naik motor, kita kadang-kadang perlu untuk maitihi spion. Kaca spion tu kan, itu untuk apa maitihi nang di belakang kaca. Kadang-kadang kita parlu nitu untuk memutar balik, untuk mundur. Kita perlu caramin nang anu apa, nang menampakakan gambar di belakang nitu. Sakira napa? Sakira mundur atau membiluk itu jangan taranjah. Jangan taranjah tiang listrik. Saundur-undur, dagum ja maranjah tiang listrik. Nah, karena kada balilihat. Jadi dalam kehidupan ini kadang-kadang kita parlu jua maingat, maingat, maingat dosa-dosa nang lalu. Perlu. Tapi bukan selalu diingat, kada. Bukan selalu diingat. Ketika kita nih dalam posisi nang diandak Tuhan, misalnya taat, lalu hati kita pina mangambang, pina mangambang, marasa diri baik, marasa diri ini mulia, karena memandang urang mamuliaakan, mahormati. Kita lalu kaya apa sakira kita ni manyadari kita ni hina, kada apa-apa. Sakira hati jangan bakambang, apalagi hati jadi sombong. Kita ingat bahari kita ini. Kalaupun bahari itu bisa kada pernah maksiat, ingatakan sama sakali. Asal kejadian saurang dari mana, dari sesuatu nang hina. Nah, kembali ke asal sama sakali. Nah, artinya kita mana, apa artinya, memandang ke belakang. Sakira hati ini jangan bakambang lalu jadi sombong. Nih kita misalnya hati ini handak sombong karena taat nang digawi, karena ibadat nang digawi, karena saurang wahini misalnya dianggap urang guru atau apa, lalu hati handak jadi sombong sudah nih, ganang bahari kita kaya apa. Ganang bahari kita kaya apa. Sakira nih menekan hati ini. Kalau misalnya aku bahari kada pernah jua maksiat, aku imbah SD langsung pesantren ini, nang ini, ganang sama sekali awal kejadian kita dari napa? Dari sesuatu nang hina. Dari sesuatu nang hina. Sakira hati jangan sombong. Dan maingat dosa nang lalu itu termasuk tanda keberuntungan. Yang kedua, wa nisyanul hasanatil madhiyah, malupaakan kebaikan nang lalu. Apalagi kebaikan nang bersifat sosial ke orang lain. Kita misalnya ada berjasa kepada orang. Kita ada membantu orang, kita ada artinya manulungi urang. Tu lupaakan itu. Jangan diungkit-ungkit, jangan dikuya-kuya. Kacuali nang bulih menyebut jasa baik itu bulih nih, bulih. Itu tiga. Tiga urang bulih maungkit-ungkit kebaikan. Tiga urang ni bulih maungkit-ungkit kebaikan kepada tiga urang haja jua. Pertama, nang bulih maungkit-ungkit kebaikan ni lah Nabi kepada umat. Nabi kepada umat bulih maungkit-ungkit kebaikan. Sekira umat ini bersyukur lawan nabinya, lalu cinta kepada nabinya, bersalawat kepada nabi, mengikuti ajaran nabinya. Yang kedua, guru kepada murid. Bulih itu. Guru kepada murid bulih maungkit kebaikan. Bah, jar si murid, kada ikhlas gurunya, magin katulahan murid nitu. Magin katulahan. Guru dikaritiknya, guru disambatinya. Ini kada guru lagi nang mamandir, muridnya nang mamandir gurunya. Guru bulih maungkit jasa kepada murid. Kanapa? Karena untuk manjagaakan si murid. Sakira ilmunya berkah, jangan jadi murid katulahan. Itu aja. Sakira ilmunya berkah. Artinya nih si guru maingatakan, bahari kam kulajari kalu ini, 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 ini. Nah, sabab kabanyakan urang wahini imbah sudah seorang murid nih, imbah sudah marasa diri alim, apalagi awak ganal pada paguruan. Guru halus, kurus ha pulang. Gurunya nih halus, awak kurus ha pulang. Ada si murid ni napa? Ngaran lamak. Dua kali lipat ganal pada paguruan. Tinggi, lamak. Nah, bulang pulang kaya kataraan. Nah, jadi asa mulia pada guru, asa harat pada guru. Lalu mudilnya nang itu, marimihakan lawan si guru. Maka si guru ini berhak untuk mengungkit kebaikan. Sakira apa? Manyalamatakan si murid jua. Sakira murid ini salamat, jangan jadi murid nang katulahan. Itu aja. Kanapa seorang guru dibulihakan mengungkit kebaikan kepada muridnya? Itu untuk menyelamatakan si murid jua. Karena apabila ada seorang murid itu memandang rendah lawan gurunya, jangankan kita nang kisahnya haja alim, kita nih Imam Syafi'i haja nah, nang umur 7 tahun hafal Quran, umur 10 tahun hafal Muwatta, umur 15 tahun sudah arti jadi mujtahid. Ilmu Imam Syafi'i itu tersebar ke seluruh penjuru dunia. Mazhab sidin diikuti di mana-mana, di Indonesia, di Brunei, di Malaysia, di Thailand, di Hadramaut. Imam Syafi'i itu pernah satu kejadian waktu sidin hidup. Imam Syafi'i itu ketika sidin belajar lawan guru sidin. Imam Syafi'i ini sudah alim orangnya karena mengaji ke mana-mana. Mengaji ke mana-mana sidin. Di Makkah mengaji, di Madinah mengaji, di Yaman mengaji. Lalu sidin badapat lawan guru sidin nang sudah tuha, Imam Waqi. Hadir Imam Syafi'i di majlis guru sidin. Ini muridnya sudah mengaji ke mana-mana nih. Ada majlis paguruan, mahadiri reuni lawan paguruan nih. Duduk di majlis guru. Nang sudah alim nih si murid nih. Mandangar penjelasan guru. Mandangar penjelasan guru. Kaya bahari-bahari haja nih. Lalu di hati ini timbul, caka aku nang manjelasakan, Panjang libar pada guruku, jelas pada guruku, harat pada guruku. Nangapa? Kuntan. Begitu Imam Syafi'i bersuara di hati nang kaya itu, nang ngaran urang disayangi leh. Nang ngaran urang disayangi langsung ditagur Tuhan. Apa? Samuaan hafalan sidin hilang. Hafalan sidin hilang. Quran hilang hafalannya. Hadis nang kitab Muwatta hilang hafalannya. Ilmu-ilmu fikihnya hilang hafalannya. Hilangan samuaan. Kuntan. Karena urang disayangi. Lalu cepat sidin menyadari, bepadah ka guru. Guru ni urang wali. Nya urang kan, urang wali ni kadang pandir tu urang seadanya haja. Ujar guru, napa ikam tubat daripada maksiat nang di hati ikam tadi. Tubat Imam Syafi'i, berkat guru sidin tadi jua ridha haja lawan sidin, kembali hafalan sidin pulang. Kembali hafalan sidin. Ini urang nang disayangi. Amun nang kaya kita nih, kita nih disayangi kada? Ketika kita maitirat lawan paguruan, manantang lawan paguruan, tatap haja ja hafalanku ada, Fatihahku anu haja. Ini dilanjur Tuhan. Ini nang babahaya. Napa nang dilanjur tu napa? Dilihatakan urang. Satahun kada berasa, 2 tahun kada berasa. Nang babahaya tu napa? Begitu 10 tahun, 20 tahun, hanyar karasaan. Nang babahaya lagi napa? Bila di hati ni ada mamusuhi lawan ulama, mamusuhi lawan ulama, yakhrujun minad dunya bighairi iman. Keluar daripada dunia tanpa iman. Ini nang babahaya. Amun urang disayangi, kuntan, langsung inya kawa tubat. Amun kaya kita-kita nang ini nih, mudil kada berasa. Kanapa? Urang kada disayangi pang. Jadi kaya apa haja salahnya, dilihatakan urang. Kaya apa haja salahnya, dibiarakan urang. Jangan himung ha. Imbah sudah, artinya, imbah sudah katuju manyambati paguruan, pina rajaki pina baluas ja. Nah, iya tu hati-hati nitu manusia tu. Hati-hati. Jadi yang kedua, boleh guru itu menyebut jasa kepada muridnya, boleh. Yang ketiga, boleh artinya kuitan menyebut jasa lawan anak tu boleh. Ikam ni nak ai, caka kada mama maranakakan, kada hidup di dunia ni pang. Tuhuk mama bajuang mangaluarakan ikam mahajan-hajan. Begitu kaluar, wani manciling-ciling lawan kuitan, wani bamamai lawan kuitan, wani basusuara nang mambuat sedih kuitan. Mun kaya itu ikam apa mamasukakan ka dalam pulang? Kawa gerang? Yang keempat, yang ketiga, wa nadharuhu ila man fauqahu fid din. Kalau urusan agama, inya mamandang ka atas. Mamandang ka atas. Inya artinya, alhamdulillah, kawa mangaji nang ini salambar, sahari salambar. Tapi inya kada sumbung. Kanapa? Karena aku ni inya salambar ja sahari. Kawanku tu inya kawa satangah juz sahari. Nang satangah juz nya kada sumbung jua, karena diingatakannya napa, si anu ja sahajuz sahari. Nang sahajuz sahari kada sumbung jua, karena diingatakannya kawannya nang dua juz sahari. Ya, kayak kita ini bagus. Bagus tuh, bagus membaca manakib tuh bagus, hadir di majelis manakib tuh bagus. Karena dengan kita membaca manakib wali itu, kita nih lalu merasa halus diri ini dalam urusan ibadat. Jadi ibadat-ibadat kita nih kada kawa dibanggaakan, kada kawa disumbungakan, kada kawa jadi andalan ibadah kita nih. Kita Quran sahaju sehari, baca manakib wali, baca manakib wali. Ada seorang wali nang Qurannya sahatam sehari, ada nang dua hatam sehari. Seperti Imam Syafi'i, Imam kita Syafi'i itu apa? Siang sahatam, malam sahatam. Siang sahatam, malam sahatam. Kan Imam kita Syafi'i itu. Kita nang sahaju sehari handak sumbung lah. Kita nang sahaju sehari handak baharat-harat marasa mulia. Kada apa-apanya lawan urang-urang nang bahari nitu. Nah, jadi kalau urusan ibadat, urusan agama, kita memandang ke atas, itu gunanya sakira kita jangan sombong dengan ibadah nang kita gawi. Nah, ini tanda keberuntungan ini, tanda keberuntungan. Yang keempat, wa nadharuhu ila man duna fid dunya. Urusan dunia dia memandang ke bawah. Sakira basyukur. Urang bauntung jua nitu. Urang bauntung nitu. Inya ke sana kemari basapida tunjak, senang hatinya. Senang, gembira. Pada basapida haja, basapida. Kanapa pian senang haja maka basapida haja? Aku, jar sidin, basyukur, syukur jua aku basapida. Si anu tu yat kemana-mana bajalan batis. Nang bajalan batis, nang ngaran inya ni urang nang bauntung, dia gembira, basyukur, senang, bahagia. Napa pian pina bahagia haja, maka kemana-mana bajalan batis? Aku, jar sidin, basyukur jua kawa bajalan. Tuh si anu tu yat lumpuh, stroke, kada kawa kemana-mana. Ada nang lumpuh karena inya bauntung, gembira jua inya. Ujarnya, syukur aku masih hidup, kawa baibadah, kawa basalawat, kawa bazikir, kawa manambah kebaikan. Si anu mati, kada kawa lagi nambah kebaikan. Jadi itu putarannya nang kaya itu urang bauntung tu. Hati ini selalu gembira, selalu bahagia di posisi manapun Allah meletakkan dia. Kanapa matinya bahagia? Karena nang diitihinya nitu nang di bawah inya. Nang di bawah inya, nang diitihinya, lalu inya basyukur. Jadi kunci sakira kawa basyukur tu hidup mudah haja. Kunci sakira kawa basyukur mudah. Itihi, itihi urang nang di bawah pada kita. Sakira kita kawa basyukur. Amun maitihi urang nang di atas kada kawa syukur tarus, kada kawa, hatinya sakit hati tarus nah. Diberi Tuhan mutur, kamana-mana nyaman sudah bamutur. Biar mutur artinya mutur nang napa, mutur nang tuha ai paribasanya nih. Mutur Carry haja kan nang di muka nitu tuh. Basyukur teh. Tapi nang ngaran artinya inya ni kada basyukur, nyamannya sudah bamutur ka sana kamari. Nyamannya bamutur, inya kada basyukur, nang apa? Ai taitih urang ba-Alphard. Taitih urang ba-Alphard lalu kada basyukur ai lagi. Nah, itu tuh kada mau bahagia hidup nitu. Urang nang ba-Alphard tuh, bila inya kada basyukur, kada bahagia jua. Nang apa? Kada basyukur, maka ba-Alphard sudah. Taitih urang nang bapesawat jet. Nah. Coba basyukur nah. Basyukur kaya apa? Sakira basyukur kaya apa? Itihi urang nang di bawah haja. Napa nang Allah beri lawan kita, itulah sudah jatah kita. Napa nang Allah beri lawan kita nih saat ini nah, itu jatah kita sudah. Bila jatah kita kada taka urang. Tapi bila jatah urang kada taka kita, napa lagi disakit hatiakan? Bila jatah urang kada cagaran taka kita, nang kaya apa haja kita mausahakan. Jadi basyukur. Nah, jadi ampat tanda celaka, ampat tanda bahagia. Kita bisa haja manyusuri, kita ni, di diri kita ni ada tanda napa? Bila tanda celaka, tampulu hidup, masih kawa berubah. Masih kawa berubah nih. Masih ada kesempatan untuk merubah. Sakira tanda celaka ini berubah menjadi tanda keberuntungan. Bila sudah ada tanda beruntung pang lawan diri, syukuri. Sakira tanda beruntung ini kada hilang dari diri kita sampai kematian datang kepada kita. Nah, jadi dua jar Nabi artinya nang bulih kita kapingin. Dua nang bulih kita kapingin, artinya nang pertama, seseorang nang artinya nang Allah berikan harta kepada dia, kemudian dia gunakan untuk kebaikan. Yang kedua, wa rajulun atahullahu hikmah fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Seseorang nang Allah berikan dia ilmu nang bermanfaat. Seseorang nang Allah berikan kepada dia ilmu nang bermanfaat. Fahuwa yaqdi biha, dia memutuskan dengan ilmunya itu, wa yu'allimuha, dan dia ajarkan ilmu itu kepada orang lain. Ada urang diberi Allah ilmu, ia maajarakan ka urang. Untungnya jar sidin nang itu jar, artinya ilmu sidin bermanfaat dan sidin banyak beisi murid. Lalu murid tu maamalakan ilmu nang sidin ajarakan. Aku caka kawa handak ai kaya sidin jua. Caka kawa handak kaya sidin jua. Nah, dengan kekuatan niat, dengan kebenaran niat, Allah tahu bahwa niat kita itu bujur, niat kita itu benar. Kita diberi pahala oleh Allah seakan-akan kita ini dapat ilmu dan kita ajarkan ilmu itu. Dan hari kiamat, orang-orang nang punya niat seperti ini, walaupun di dunia inya kada seperti yang diniatkannya tadi di dunia, tapi niatnya tu bujur, Allah Ta'ala tahu kebenaran niatnya. Urang-urang miskin tuh banyak nang hari kiamat tuh dikumpulakan bersama urang-urang sugih nang dermawan tuh. Banyak urang-urang awam hari kiamat dikumpulakan bersama urang-urang alim yang mengajarkan ilmunya untuk masuk ke dalam surga. Padahalnya urang awam, padahalnya urang awam, tapi kenapa di hari kiamat dikumpulakan bersama urang alim? Karena niatnya tadi. Niatnya tadi, inya handak jua jadi alim. Lalu bila inya dapat ilmu, inya maajarakan ilmunya. Tapi takdirnya napa? Inya kada dijadikan Allah alim. Karena ini kan Allah Ta'ala jua maanu nih, memilih nih. Nah, dengan kebenaran niat tadi, walaupun inya bukan urang alim di dunia, bukan urang apa, bukan ulama di dunia, tapi di akhirat inya akan dikumpulkan bersama ulama di akhirat. Ulama yang mengamalkan ilmunya, ulama yang mengajarkan ilmunya, dan dia akan bersama mereka sampai masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah keberkahan niat. Inilah kekuatan niat. Nah, jadi niat ini aja kita lagi. Dan memang dianjurkan kita punya niat seperti itu kepada dua kelompok ini, dua golongan ini. Pertama, golongan nang Allah beri harta nang banyak dan dia, apa tadi, digunakan hartanya untuk jalan yang diridai Allah. Nang kedua, orang nang diberi Allah ilmu dan dia mengamalkan ilmunya dan dia mengajarkan ilmunya itu. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.